Donc, bon sabbat à tous. Pōti. Vous m'entendez bien ? Oui, non ? Est-ce que au fond on m'entend bien ? Mau tamariʻi, tē faʻaroʻo maitaʻi mai ra? Ah, ok. C'est bon. Pouvons-nous encore remercier ces jeunes hommes qui ont bien chanté à la gloire de Dieu ? Terā, haʻamāuruuru maitaʻi tātou te mau taureʻareʻa atoʻa tei faʻahīmene nehenehe maitaʻi mai ia tātou. Donc, encore une fois, bon sabbat. Terā, ʻia maitaʻi tātou te tāpati. Sentez-vous à l'aise, hein ? Prenez la place comme ici, c'est pas chez moi. Non. Te vāhi nō tātou pauroa. Et je pense que vous avez eu l'occasion de vous saluer, frères et sœurs. Et est-ce que vous avez eu l'occasion de dire à votre prochain : « Tu sais que Dieu est content que tu sois là ? » ʻUa roaʻa paha tātou i te fānaʻo, i te aroharaʻa ia tātou, ia tātou iho. ʻUa roaʻa atoʻa ānei rā ia tātou i te parauraʻa atu i tō tātou mau taeaʻe, te Atua maitaʻi mau ā tō tātou? Non ? ʻAita? Alors là, on s'est trompé d'église. Terā. Ah, ok. Māuruuru. Ah, d'accord. Donc, pour commencer notre message de ce matin, I ʻōmuaraʻa tā tātou aʻoraʻa i teie poʻipoʻi nei. J'aimerais donner une petite histoire qui pourrait illustrer en fait ce message de ce matin. Nā reira noa rā e faʻatiʻa atu ia tātou te hōʻē ʻāʻamu e nehenehe e haʻapoto noa te manaʻo tumu o tō tātou pureraʻa i teie poʻipoʻi. Donc, voici deux chefs d'entreprise. Teie e piti nā taʻata faʻatere piha ʻohipa. Eh bien, ces deux chefs d'entreprise se décidèrent de se rencontrer un soir pour parler affaires, hein, bien sûr. Teie e piti nā tiʻa fatu ʻohipa, ʻua manaʻo rāua te hōʻē taime e fārerei rāua. Mais voici un qui dit un problème qu'il rencontre dans son entreprise. E teie te hōʻē e faʻatiʻa nei te fifi e tupu ra i roto i tāna piha ʻohipa. Il dit à son copain : « Sais-tu, j'ai du mal à avoir mes travailleurs venir tôt au travail. » Tē parau ra ʻoia, ʻite ʻoe, tē fifi nei au i te ʻiteraʻa tāʻu mau taʻata rave ʻohipa, tē tae poʻipoʻiraʻa mai i tā rātou piha ʻohipa. Alors qu'ils ont tout. E te mea hoʻi ē, te mea pauroa, tē vai pauroa ra te mau mea atoʻa nō rātou. Et puis il dit : « Et toi, de ton côté ? » Tē ui atu ra ʻōna, e ʻoe tō ʻoe pae? Mais l'autre, il dit : « Ben, tu sais, je vois pas de problème chez moi, ça. » E tē parau mai ra te tahi ē, iāʻu nei, ʻaita vau i ʻite ra te reira huru fifi iōʻu. Mais je me rends compte que de plus en plus, les gens, mes travailleurs commencent à venir de plus en plus tôt. E tē ʻitehia ra rā i roto i tāʻu piha ʻohipa nei, poʻipoʻi roa tāʻu mau taʻata rave ʻohipa e tae mai i roto i te vāhi ʻohipa ra. Et ben, l'autre s'écria : « Ben ça alors, quelle est ta technique de motivation ? » Nā ʻō mai nei te tahi raʻatira ʻohipa ē, ā, mea nāfea ia tā ʻoe rāveʻa e rave nei? Eh ben, il lui répondit : « Ben, tu sais, j'ai 200 travailleurs. » Nā ʻō mai ra te tahi ē, ʻua ʻite ʻoe, 200 aʻu taʻata rave ʻohipa. Mais je n'ai que 100 parkings. Terā, 100 anaʻe vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Je sais pas si vous avez compris l'humour dedans cette histoire. Tē taʻa ra ia ʻoutou te mau faʻanahoraʻa hoʻata i roto i teie nei ʻāʻamu. Mais la morale, c'est : est-ce que ces travailleurs étaient motivés pour venir au travail ? Terā, te vāhi fifi, ʻua tae mau maitaʻi rānei tō rātou feruriraʻa nō te haere mai hoʻi e rave i te ʻohipa? Ben, bien sûr que non. ʻEita hoʻi. Donc, ce matin, Teie nei, teie poʻipoʻi nei. Nous avons appelé le Saint-Esprit. ʻUa tāparu na tātou i te Vārua Maitaʻi. J'ai une question à vous poser. Tē vai nei tāʻu hōʻē uiraʻa ia ʻoutou. Qu'est-ce qui vous motive à aller vers Dieu ? E aha te mea e tūraʻi nei ʻoutou i te haereraʻa i te Atua ra? Qu'est-ce qui nous pousse à venir vers Dieu ? Nā vai e tūraʻi nei tātou i te haereraʻa i te Atua ra? Est-ce que ce sont ces choses ? Teie ānei mau rāveʻa, mau mea ānei tā tātou i ʻite nei? On voit des événements qui se réalisent. Tē ʻite ra tātou te tahi mau tāpaʻo i te tupuraʻa. On voit le terrorisme partout, là, en ce moment. Tē ʻitehia ra te mau faʻanahoraʻa riʻariʻa e tupu nei i roto i te ao nei. Et le mois dernier, on a entendu que aux États-Unis, à l'Est, il y a eu un grand blizzard. E te ʻāvaʻe maʻiri aʻe nei, faʻaroʻohia e tātou i te rahiraʻa mau ʻohipa riʻariʻa i tupu i te fenua Maʻiri. L'année dernière, au Népal, il y a eu un grand séisme. Te matahiti maʻiri aʻe nei, faʻaroʻo na tātou i te tahi mau ʻārepurepuraʻa i roto i te fenua, e te ʻāueueraʻa fenua atoʻa. Est-ce que ce sont ces choses qui vont vous motiver à aller vers Dieu ? Nā teie ānei rā mau tāpaʻo e tūraʻi nei tātou i te haereraʻa i te Atua ra? On va aller encore plus loin. Haere ā tātou i mua. Est-ce que c'est la misère qui vous pousse à aller vers Dieu ? Nō teie ānei mau oʻe e tupu nei, e tūraʻi nei tātou i te haereraʻa i te Atua ra? Ou est-ce que c'est la souffrance et puis on a soif de justice ? ʻAore rā, nā te mau ʻohipa peʻapeʻa e tupu nei, e tūraʻi nei tātou i te haereraʻa ia Ietu ra. Ou bien est-ce que c'est la mort qui nous pousse à aller vers Dieu ? E ʻaore rā, nā te pohe ānei e tūraʻi ra ia tātou i te haereraʻa ia Ietu ra. Et on va continuer plus loin. E tāmau ā tātou. Est-ce qu'on cherche le bonheur et c'est ce qui nous motive à aller vers Dieu ? Tē ʻimi ra ānei tātou te hōʻē oraraʻa faʻahiahia, nō reira tātou hinaʻaro e haere i te Atua ra? Est-ce que c'est ce royaume qu'il nous a promis qui nous motive à aller vers Dieu ? ʻAore rā, nō te pātireia tāna i faʻanaho mai nō tātou, nā te reira e tūraʻi ra ia tātou i te haere i te Atua ra? Est-ce que c'est la vie éternelle qui nous motive à aller vers Dieu ? ʻAore rā, nō te oraraʻa mure ʻore ānei tā tātou e haere mai nei, e tūraʻi atoʻa ra ia tātou i te haereraʻa i te Atua ra? Je ne sais pas, examinez-vous là, vous-même. Je ne vous connais pas. E ʻoutou. Donc, examinons-nous là, en ce moment. Qu'est-ce qui nous motive à aller vers Dieu ? Tāmata na rā tātou i te feruri i te mea e tūraʻi ra ia tātou, e aha rā te mea e tūraʻi ra ia tātou i te haereraʻa i te Atua ra. Mais si vous êtes d'accord que toutes ces choses peuvent nous pousser à Dieu, je dis oui. Mai te peu e tē parau ra ʻoutou e pauroa te mau mea nei e tūraʻi ra ia tātou i te haereraʻa i te Atua ra, e parau au ē, ʻē. Oui, toutes ces choses peuvent nous pousser à aller vers Dieu. ʻĒ, nehenehe hoʻi te mau mea taʻatoʻa e tūraʻi ia tātou ʻia haere i te Atua ra. Mais il y a une grande vérité qui doit être Terā rā, tē vai nei te hōʻē parau mau pāpū. C'est que non seulement ces choses peuvent nous pousser vers Dieu, ʻEiaha noa te mau mea atoʻa e tūraʻi ia tātou i te haereraʻa i te Atua ra. Mais elles peuvent également pousser Dieu. Elles peuvent également pousser Dieu. Nehenehe atoʻa te reira e tūraʻi atu i te Atua. Rejeter Dieu. E faʻaruʻe atu i te Atua. Ok, je vous donne un exemple typique. E hōroʻa atu au i te hōʻē hiʻoraʻa rahi roa. Lorsqu'on est dans un problème, I roto anaʻe tātou i te hōʻē fifi. Lorsqu'on souffre, ʻAita e moni. Ben, je sais pas, moi, quand je vois la façon, lorsqu'on prie, parfois j'ai l'impression que, wow, regarde le faisceau là-bas, c'est gigantesque, il doit avoir un problème. ʻIa pure anaʻe tātou, e ʻite tātou i te tahi mau mōrī paha e tūrama ra, e nā ʻō ra tātou ē, ʻia, tē vai ra te hōʻē fifi i ʻō. Mais lorsque c'est la joie, ce faisceau, est-ce qu'il est toujours le même ? E ʻia tupu anaʻe te ʻoaʻoa, terā mōrī e ʻama ra, terā noho ānei? Donc, est-ce que ce n'est simplement vers les problèmes nous allons vers Dieu ? ʻIa fifi anaʻe tātou, i reira tātou e haere ai i te Atua ra? Prenons l'exemple, un exemple qui vient de la Bible. ʻIa rave anaʻe tātou i te tahi mau hiʻoraʻa nō roto mai i te Pīpīria. Dans les évangiles, nous voyons Jésus avec une foule. I roto i te ʻEvaneria, tē ʻite ra tātou iā Ietu e te huiraʻatira atoʻa pihaʻi iho iāna. Cette foule cherchait, suivait Jésus où il allait partout. Teie huiraʻatira nei e peʻe nei rātou iā Ietu, te mau vāhi atoʻa tā Ietu e haere ra. Il allait partout où il allait. Haere ra te nūnaʻa nei nā muri iā Ietu, te mau vāhi atoʻa tāna e haere. Mais est-ce qu'ils étaient motivés pour aller vers Jésus ? Tē vai ra rā terā hinaʻaro tō rātou, terā hiaʻai tō rātou, te haereraʻa hoʻi iā Ietu ra? Ou vers les choses que Dieu peut donner ? ʻAore rā, i te mau mea atoʻa tā Ietu, tā te Atua e nehenehe e rave mai. Vous me suivez ? Vous me suivez ? Terā, tē taʻa mai ra ia tātou, ā? Hein ? Parce que, à la fin, I te mea hoʻi ē, te pae hopeʻa ra. Là, malheureusement, c'est la majorité de cette foule qui a crucifié. Te vāhi peʻapeʻa rā, te rahiraʻa o teie nei huiraʻatira ʻo tei piʻi e faʻatātauro iāna. Un deuxième exemple. Te piti o te hiʻoraʻa. Ça, je pense que nous tous membres, nous le savons tous. ʻUa ʻite tātou teie mau parau, tātou mau mero ʻĒtārētia. En 1844, 1844. Le 22 octobre, 20 nō ʻĀtopa. Il est dit que Jésus revient. Tē parauhia ra e hoʻi mai Ietu. Eh bien, il y avait toute une foule qui se sont préparés. E rave rahi mau taʻata ʻo tei faʻaineine ia rātou. Ils ont vendu leur terrain, ils se sont mis à prier. ʻUa hoʻo tō rātou mau tāpū fenua e ʻua pure. Mais nous savons tous qu'est-ce qui s'est passé après. Terā rā, ʻua ʻite pauroa tātou te ʻohipa i tupu mai i muri mai. On appelle ça le grand désappointement. E teie ia faʻanahoraʻa faʻatūrori, te feruriraʻa. Et bien sûr, la majorité de ces personnes ont quoi ? E i muri mai i te reira, te rahiraʻa o te mau taʻata, e aha tā rātou ʻohipa i rave? Ils ont rejeté Dieu. Ils ont rejeté Dieu. ʻUa faʻaruʻe rātou i te Atua. Donc, mes frères et mes sœurs, qu'est-ce qui vous motive à aller vers Dieu ? Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e aha te mea e tūraʻi nei tātou i te haereraʻa i te Atua ra? Ou bien qu'est-ce qui devrait nous motiver afin d'aller vers Dieu ? ʻAore rā, e aha te mau faʻanahoraʻa e au e tūraʻi tātou i te haereraʻa i te Atua ra? Qu'est-ce qui devrait nous motiver afin d'être patients, persévérants jusqu'au retour du Christ ? E aha te mea e roaʻa mai ia tātou te faʻaʻoromaʻi e te tiʻaturiraʻa e haere tātou i te Atua ra? Qu'est-ce qui devrait nous motiver, nous, en tant que chrétiens, de vivre au service de Jésus ? E aha te mea e tūraʻi nei tātou te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia i te haereraʻa i te Atua ra? I te oraraʻa i te parau nā te Atua. Le verset clé de ce matin. Te ʻīrava niuraʻa tā tātou parauparauraʻa i teie poʻipoʻi. Et j'aimerais qu'on puisse le mémoriser. Hinaʻaro nei au ʻia tāmau ʻāʻau mai tātou te ʻīrava nei. Qui se trouve dans Romains chapitre 5, verset 8. Roma i te pene 5 i te ʻīrava 8. Et il est dit, Te parau ra. Mais voici comment Dieu prouve son amour. ʻA hiʻo na mea nāfea tō te Atua faʻaʻiteraʻa i tōna here. En ce que lorsque nous étions pécheurs, I te taime tātou ʻa vai ai i roto i te hara. Christ est mort pour nous. ʻUa pohe te Fatu nō tātou. Prions. Pure ānei. Éternel. Éternel notre Dieu. Te Atua, tō mātou Atua. Permets aujourd'hui, ce matin, Fāriʻi ʻoe ia mātou i teie poʻipoʻi nei. De nous surprendre. ʻIa nehenehe mātou. Fais en sorte que ce message puisse percer même les cœurs les plus pierreux. ʻIa nehenehe te mau parau e haʻaparari i te mau ʻāʻau ʻōfaʻi. Bannir toute chose qui pourrait nous entraver de ce message. ʻA purūmu te mau mea atoʻa e faʻafifi tō mātou feruriraʻa i niʻa i teie nei poroʻi tā ʻoe. Efface ces pauvres supports que tu utilises aujourd'hui. ʻA tāmā te mau tururaʻa o tā ʻoe faʻaʻohipa nei i teie mahana nei. Car la gloire t'appartient. I te mea hoʻi ē tei iā ʻoe rā te hanahana. Et bien sûr, en ton Fils bien-aimé, nous te prions. E nā roto i te iʻoa tā ʻoe Tamaiti here mau. Amen. Pure atu ai mātou. Amen. Eh bien, vous avez pu remarquer dans le Nouveau Testament Nehenehe paha ʻoutou ʻia ʻite i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. La croix de Jésus, n'est-ce pas ? Te tātauro o Ietu. Mais êtes-vous déjà demandé ʻUa uiui ānei rā ʻoutou? Pourquoi la croix a eu un si grand impact sur les disciples, premièrement ? Nō te aha rā te tātauro i riro ai ei faʻanahoraʻa pāpū i roto i tō tātou oraraʻa? Alors que les disciples ont passé presque 3 ans et demi avec Jésus. Te mau pipi hoʻi ē, ʻua riro roa ia rātou e toru aʻe matahiti ia rātou i māramarama ai. Ils ont voyagé ensemble. ʻUa rātere rātou ʻāmui. Dormi ensemble. ʻUa taʻoto ʻāmui. Ils l'entendaient prêcher et enseigner. Faʻaroʻo rātou iāna i te pororaʻa, i te haʻapiʻiraʻa atoʻa. Et voire même, ils étaient témoins de ces miracles. E ʻoia atoʻa te ʻite te mau temeio i tupu. Témoins de ces choses surnaturelles. ʻIteraʻa te mau mea māere atoʻa ra. Mais voilà que 3 ans après, Toru matahiti i muri mai. À leur dernière soirée, I te pō hopeʻa nō rātou. Bien sûr, à la Sainte Cène. I te taime ʻōroʻaraʻa. Luc nous dit dans son chapitre 22, verset 24. I te ʻōroʻa moʻa te faʻahiti ra ʻo Ruta i te pene 2. Et voici qu'il y eut contestation entre les disciples. Pene 22 i te ʻīrava 24. Te parau ra, te faʻahapa ra te mau pipi. Qui se disent : qui sera le plus grand dans le royaume ? I te nāʻōraʻa ē, ʻo vai rā te mea rahi aʻe i rotopū ia rātou. Et bien sûr, nous pouvons dire que c'était encore des hommes motivés par quoi ? Terā, nehenehe ā tātou e haʻapāpū ē, teie ā te mau taʻata ē, e aha rā te mea e tūraʻi ra ia rātou. Motivés par ce que Dieu offrait pour eux. Tūraʻi ra ia rātou i te mea tā te Atua e hōroʻa mai ra nō rātou. Bien sûr, de ce royaume. Parau mau, teie pātireia nei. Mais ces motivations les a poussés à abandonner Jésus. Terā, teie mau faʻanahoraʻa nei, ʻua tūraʻi te reira ia rātou i te faʻatearaʻa mai rātou i te Atua. Mais voici qu'après avoir compris la croix, I muri mai i tō rātou māramaramaraʻa i te parau nō te tātauro. Les disciples ont été radicalement changés, transformés. ʻUa tauihia te feruriraʻa o te mau pipi. Plus de motivation égoïste. ʻAita taua mau faʻanahoraʻa miʻimiʻi nei. Prêts à se donner à mourir pour Christ. Ineine rātou nō te hōroʻaraʻa tō rātou oraraʻa i te poheraʻa nō Ietu. Et bien sûr, nous avons un très grand exemple qui est Paul. ʻOia mau, tē vai ra te hōʻē hiʻoraʻa, ʻoia hoʻi ʻo Pauro. Ce grand missionnaire. Terā mitionare rahi roa aʻe. Qui est l'auteur de la majorité du Nouveau Testament. ʻOia hoʻi tei pāpaʻi e rave rahi mau parau i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Et lorsqu'il a connu le Christ crucifié, ʻO tōna ʻiteraʻa ia Ietu Metia faʻatātaurohia. Partout où il allait, il disait : « Je n'ai que ça à penser, Jésus-Christ crucifié », comme nous avons vu dans 1 Corinthiens chapitre 2, verset 2. I te mau vāhi atoʻa tāna i faʻatere atu i te piʻi, tē parau ra ʻoia ʻo Ietu tei faʻatātaurohia mai tā tātou i ʻite nei i roto i te 1 Torinetia 1, pene 2 i te ʻīrava 2. Donc, qu'est-ce qui a fait de la croix le thème central ? Nō reira, e aha te tumu i faʻarirohia ai te tātauro ei tumu parau mātāmua roa? Le sujet principal du Nouveau Testament. Te tumu mātāmua mau o te ʻEvaneria. Mais parfois, on a du mal à comprendre cela. Terā te tahi taime, tē fifi atoʻa nei tō tātou feruriraʻa i te māramarama i te mau mea nei. Il faut l'admettre. Pourquoi ? Terā, e au hoʻi tātou ʻia fāriʻi atoʻa te mau manaʻo nei, nō te aha rā? Parce que premièrement, la Bible, bien sûr, Te mea mātāmua, te Pīpīria. Était un livre exprès pour un peuple particulier, non ? Hōʻē teie puta nō te tahi mau nūnaʻa taʻata. Et ce peuple était les Juifs. E teie nūnaʻa taʻata nei, e mau ʻĀti Iuta ïa. Donc, le problème que nous avons, nous avons tendance à porter notre point de vue sur la croix de façon à notre propre vision. Te feruriraʻa, tē ʻume ra tō tātou feruriraʻa, mea mātāmua roa i niʻa i te tātauro, e te reira aʻe tō tātou ra mau faʻanahoraʻa. Et même parfois, le diable essaie vraiment de camoufler toutes ces choses et il nous occupe à penser, bon, à quelle heure Jésus est mort sur la croix ou de quel genre de croix il s'agit. Est-ce que c'est deux poteaux ou un poteau ? Teie ïa te tiaporo faʻaʻohipa atoʻa nei tāna mau rāveʻa atoʻa i te faʻafifiraʻa i tō tātou feruriraʻa, i niʻa i te nāʻōraʻa mai ē, hōʻē ānei pou, ʻaore rā mea piti ānei pou, ʻaore rā te tahi mau faʻanahoraʻa, faʻatea ra tō tātou feruriraʻa i niʻa i te mea mau. Eh bien donc, ce matin, essayons de découvrir ensemble le message de la croix comme l'ont fait les disciples. E teie poʻipoʻi nei, tāmata na tātou e tuatāpapa mea nāfea rā tā te mau pipi e rave ra. Et bien sûr, les auteurs du Nouveau Testament. Nō reira, e te mau feiā atoʻa i pāpaʻi i te Faufaʻa ʻĀpī. Donc, la question qu'on doit se poser, comment considéraient-ils la croix ? Nō reira, te uiraʻa nā tātou ʻia nehenehe e ui, mea nāfea rā rātou i te hiʻoraʻa i te tātauro. Et bien sûr, nous avons vu que ce livre, premièrement, a été dédié pour les Juifs. ʻOia mau, te mea mātāmua e hiʻo ia tātou, te puta nei, ʻua pāpaʻihia nō te mau ʻĀti Iuta. Donc pour cela, nous devons nous mettre à la place d'un Juif. Nō reira, e au ia tātou ʻia tiʻa i niʻa i te hōʻē tiʻaraʻa o te hōʻē ʻĀti Iuta. Et de regarder la croix comme un Juif. E te hiʻoraʻa te tātauro mai te mau ʻĀti Iuta atoʻa ra. Donc, je vous invite à enlever vos chaussures. Terā, tē parau atu nei ʻoutou, tātara tō ʻoutou mau tiʻa. Ok, personne n'enlève. Non. Et à se placer dans les pieds d'un Juif. Terā, e tāmata tātou teie nei e haere i te huru ra o tātou e te mau ʻĀti Iuta e hiʻo ra tātou te tātauro. Prenons Jean chapitre 19. Terā, Ioane pene 19. Versets 1 à 7. ʻĪrava 1 tae atu i te 7. ʻA rave mai tā ʻoutou Pīpīria, taiʻo mai tā ʻoutou Pīpīria. Donc, je vais mettre la scène de ce verset, hein. Donc, voilà que Jésus a été envoyé devant Pilate. Teie ʻo Ietu i ʻāfaʻihia atu i mua ia Pirato. Et bien sûr, ce sont les Juifs qui l'ont amené pour le condamner. Parau mau, nā te mau ʻĀti Iuta i ʻāfaʻi atu iāna ia Pirato ra nō te faʻahapahia ʻoia. Mais voilà que Pilate ne voit rien de lui en tant que criminel. Te fifi ra ʻo Pirato, te mea ïa, ʻaita ʻōna i ʻite ra i roto ia Ietu te hōʻē faʻanahoraʻa taparahi taʻata ānei. Car selon la loi romaine, et vu que lui c'est un Romain, I te mea hoʻi i roto i te ture Roma, e ʻoia hoʻi te hōʻē Roma. Ben, il ne méritait pas la crucifixion. ʻIte ïa ʻoia e tano e faʻatātauro ia Ietu. Et là, au verset 5, I roto i te ʻīrava 5. Voici Jésus qui vient Teie ʻo Ietu e haere mai nei. Devant Pilate et puis devant la foule. I mua ia Pirato e mua atoʻa te nūnaʻa. Qui a été battu, et puis on l'a mis un manteau et puis une couronne d'épines. I muri aʻe i tōna tāʻiriraʻahia e tuʻuhia atu i te tahi hei taratara i tōna upoʻo. Et Pilate lui dit, leur dit plutôt aux Juifs : « Voici l'homme. » E ʻo Pirato e parau atu nei i te mau ʻĀti Iuta, teie taua taʻata ra. Tout ce qui veut dire, voici ce qu'il mérite. Je ne peux pas faire d'autre. E nā ʻō ra ʻo Pirato e parau atu i te nūnaʻa taʻata, teie te mea e au iāna. Mais les Juifs insistèrent. Terā rā, tē parau mai nei te mau ʻĀti Iuta. Et on le voit dans le verset 6. Tē ʻite ra tātou i te ʻīrava 6. Qui dit, crucifiez-le, crucifiez-le. I te tuōraʻa, te hurōraʻa ē, faʻatātauro iāna, faʻatātauro iāna. Et bien sûr, Pilate lui dit, je ne peux pas, parce que moi, en tant que Romain, je suis ma loi romaine. Tē parau atu ra ʻo Pirato ē, eʻita e tiʻahia iāʻu i te mea vau te hōʻē Roma, eʻita e tano iāʻu ʻia rave i te reira faʻanahoraʻa. Donc cela est clair pour Pilate, il n'a aucune raison d'être crucifié, Jésus. Te reira, ʻua māramarama maitaʻi ʻo Pirato ē, eʻita e tiʻa iāna ʻia faʻatātauro iā Ietu. Mais ce qui est intéressant dans le verset 7, Te mea faufaʻa rā i roto i te ʻīrava 7. Voici que les Juifs justifiaient pourquoi il devait être crucifié. Teie ia te mau ʻĀti Iuta e haʻapāpū mai nei tō rātou manaʻo nō te aha rā e au ʻia faʻatātaurohia. Ils disent à Pilate, nous avons une loi aussi. Tē parau atu ra rātou iā Pirato ē, tē vai atoʻa ra tā mātou ture. Donc voici la loi romaine, mais voici la loi juive. Nous avons une loi. E piti atu ra ia ture, teie te ture Roma, e te ture mau ʻĀti Iuta. Et selon notre loi, I tā mātou ture, e au i tā mātou ture, il doit mourir. E au iāna ʻia pohe. Et la raison pour laquelle, le voilà, parce qu'il s'est fait fils de Dieu. E te tumu, nō te mea hoʻi ʻua piʻi ʻōna iāna iho ei tamaiti nā te Atua. Nous avons vu ce matin avec notre frère Heremoana. ʻUa ʻite mai na tātou i teie poʻipoʻi nei, tō tātou taeaʻe Heremoana. Qu'est-ce que veut dire se présenter en tant que fils de Dieu ? E aha te auraʻa ʻia tiʻa anaʻe atu te hōʻē taʻata i te parauraʻa ē ʻōna te tamaiti a te Atua. Donc, vas-y. Un blasphème. Ah, vous avez suivi, hein ? C'est bien. Un blasphème. Teie ia parau ʻaro. Mais la chose qui est vraiment intéressante, Terā, tē vai ra te hōʻē manaʻo faʻahiahia roa atoʻa. Que la loi sur le blasphème a été donnée par Dieu. Teie nei manaʻo i niʻa i te ture, nā te Atua te reira manaʻo. À travers Moïse. Nā roto iā Mōte. Et bien que la loi, en effet, condamne celui qui blasphème à mort. ʻOia mau, ʻo tē faʻaʻino atu te Atua, e faʻahapahia ʻōna i te faʻahaparaʻa faʻautuʻa pohe. Mais elle dit également la manière dont la personne doit mourir. E tē parau atoʻa ra, mea nāfea rā te taʻata ʻia pohe anaʻe. Lévitique, chapitre 24, verset 16. Levitito i te pene 24, e te ʻīrava 16. Qui dit, Tē parau ra. Celui qui blasphèmera le nom de l'Éternel Te taʻata e faʻaʻino noa atu i te iʻoa o te Atua. Sera puni de mort. E au ia ʻōna te utuʻa pohe. Et la manière dont il doit mourir, c'est comment ? E te faʻanahoraʻa e au iāna ʻia pohe, mea nāfea? Être lapidé. ʻIa pehihia ʻoia. Non, c'est le verset qui nous dit, non ? Terā nā ʻīrava terā e parau ra. Donc, question, est-ce que les Juifs connaissaient cette loi ? ʻUa ʻite ānei te mau ʻĀti Iuta teie nei parau? Oui. Est-ce que ces Juifs connaissaient cette loi et même la manière dont on doit appliquer cette loi ? ʻUa ʻite ānei hoʻi te mau ʻĀti Iuta i teie parau nei, e te faʻanahoraʻa e au ʻia faʻautuʻahia te taʻata faʻaʻino Atua? Oui, hein ? Oui ? Ok, je vous fais confiance. Donc, s'ils le connaissent, Mai te peu paʻi ē ʻua ʻite rātou. Pourquoi les Juifs insistèrent-ils à crucifier Jésus ? Nō te aha ia te mau ʻĀti Iuta e onoono ai ʻia faʻatātaurohia ʻo Ietu? Qu'avaient-ils en tête lorsqu'ils criaient : « Crucifiez-le » ? E aha te mea e vai ra i roto i tō rātou feruriraʻa i te taime rātou ʻa piʻi ai faʻatātauro iāna? Et bien sûr, il y a une raison, et cette raison est très importante, et il faut qu'on le connaisse. Tē vai ra ia te hōʻē tumu, e au ia tātou ʻia ʻite e aha taua tumu ra. J'affiche le verset. Teie taua ʻīrava ra. Dans Deutéronome chapitre 21, versets 22 à 23. Teuteronome pene 21, e te 22, e te 23. C'est ce qu'il nous dit. Vous pouvez le lire. Vous pouvez même le lire dans vos Bibles. Taiʻo mai i roto i tā ʻoutou Pīpīria. Lisez dans votre Bible également. Terā. Peut-être mon ordinateur est plein de virus, mais lisez dans votre Bible, il n'y a pas de virus. E riro paha tē vai ra te tahi mau hape i niʻa i te mau ʻīrava, taiʻo rā i roto i tā ʻoutou mau Pīpīria. Donc, on voit que celui qui est mort et après pendu sur un bois, celui qui est digne de mort et qui est ensuite pendu à un bois, Te taʻata e au iāna ʻia pohe ʻo tei faʻatātaurohia. Est un objet de malédiction pour Dieu. Te hōʻē ia faʻanahoraʻa ʻino roa i mua i te Atua. Donc, les Juifs ne voulaient pas seulement que Jésus meure. ʻAita te mau ʻĀti Iuta e hinaʻaro noa ʻia pohe noa Ietu. Lorsqu'ils insistaient sur le fait de le crucifier. I te mea ʻo tā rātou parauraʻa ē, e au ʻōna ʻia faʻatātaurohia. Ils voulaient également que Jésus non simplement meure, ʻAita rātou hinaʻaro noa ʻia pohe noa Ietu. Mais qu'il soit maudit de Dieu. I faʻahaʻamā atoʻa rā. Et pour un Juif, Nō te mau hōʻē ʻĀti Iuta. Le fait qu'une personne soit sur un bois, Te hōʻē taʻata e pārahi ra i niʻa i te hōʻē pārahiraʻa. Est un objet fini. Et quoi ? Une malédiction. Nō te hōʻē taʻata e vai ra i niʻa i te tātauro, ok, hōʻē te reira faʻanahoraʻa. Bien sûr, une malédiction. Mais maintenant, je vous pose la question, qu'est-ce que la malédiction de Dieu ? E aha te faʻaʻinoraʻa i te Atua? Ou bien, à quel point pouvons-nous atteindre la malédiction de Dieu ? Nā hea tātou e tae i niʻa i terā faito? Hein ? Ok. Ok. Prenons un exemple. E rave tātou te hōʻē hiʻoraʻa. Qui se trouve dans Josué chapitre 10. Iosua i te pene 10. Mais avant de lire ce chapitre de Josué, Nā mua aʻe tātou e taiʻo ai te parau tā Iosua. Nous devons comprendre quelque chose d'historique. E au tātou i ʻite te hōʻē ʻāʻamu. Donc, dans Genèse chapitre 15, verset 16, Tenete i te pene 15. Il nous parle d'un patriarche, d'Abraham. Tē parauhia ra te parau nō Aperahama. Et nous savons tous que Dieu appela Abraham E ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou ʻua piʻi te Atua ia Aperahama. À sortir de son pays. I te haereraʻa mai i rāpae au i tōna nūnaʻa. Et d'aller vers un pays où le lait et le miel coulent. E te haereraʻa i te hōʻē vāhi e tahe noa ai te ū e te miri ra. Et nous savons tous quel est ce pays. E ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou, ʻo vai taua fenua ra. La Canaan. Tanaana ia. Mais à ce moment-là, le pays était déjà occupé. Tē vai ra rā te mau taʻata e faʻaea ra i teie fenua nei. Occupé par, comme le verset dit, le verset 16, Mai tā te ʻīrava e parau ra, ʻīrava 16. Par des Amoréens. Teie ia mau taʻata. Mais Amoréens était le nom ancien des Cananéens. I teie mau taʻata e faʻaea ra i niʻa iho mau Tanaana. Donc, pour Abraham et bien sûr pour Dieu, Nō reira, nō Aperahama e nō te Atua. La mission, c'était d'aller à Canaan. Te faʻaueraʻa e haere ia i Tanaana. Mais Abraham a reçu quelque chose de très particulier. Terā, hōʻē ʻohipa tā Aperahama e fāriʻi. Un rôle très particulier. Hōʻē ia faʻanahoraʻa, hōʻē faʻaueraʻa, taʻa ʻē mau ā. Et nous le trouvons, E ʻitehia e tātou. Dans le chapitre 12, au verset 2 et 3. I te pene 12, e te ʻīrava 3. Il dit, je ferai de toi une grande nation, Abraham. E faʻariro vau iā ʻoe, mai roto mai iā ʻoe te hōʻē nūnaʻa rahi. Et je bénirai ceux qui te béniront. E haʻamaitaʻi vau iā ʻoe, e te mau taʻata atoʻa e haʻamaitaʻi mai. Et je maudirai ceux qui te maudiront. E faʻaʻino vau te mau taʻata e faʻaʻino mai. Et toute la famille de la terre seront bénies par toi. E te mau ʻōpū atoʻa o te fenua nei e haʻamaitaʻihia rātou mai roto mai iā ʻoe. Tel était le rôle d'Abraham. ʻO te faʻaueraʻa ia tā te Atua i hōroʻa iā Aperahama. C'est qu'il puisse être une source de bénédiction pour les autres. ʻIa riro ʻoia ei puna haʻamaitaʻiraʻa i te tahi pae atoʻa. Et voilà qu'Abraham, si nous continuons dans la Genèse, va vers Canaan. E teie tātou e tāmau nei te taiʻoraʻa, i te taime ʻo Aperahama haere atu ai i Tanaana. Et bien sûr, nous voyons qu'Abraham obéit à Dieu. Tē ʻite ra tātou ē ʻua faʻaroʻo maitaʻi ʻo Aperahama i te faʻaueraʻa a te Atua. Donc, sûr et logiquement, nous pouvons savoir que, en effet, ces pays qui étaient en Canaan ʻOia mau, i tō tātou feruriraʻa, e mea maitaʻi mau ā teie fenua nei ʻo Tanaana. Ont bénéficié de cette bénédiction de Dieu. E fānaʻo ia rātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua. Au travers d'Abraham. Nā roto iā Aperahama. Mais voilà que le temps passait. Terā, tē tere nei te tau. Et puis, c'est ce que le verset nous montre. Tā te ʻīrava e faʻaʻite mai ra iā tātou. Ce n'est qu'à la quatrième génération qu'ils reviendront ici. ʻIa tae roa i te maha o te uʻi. Donc, le qu'il, on parle de la nation d'Israël. I reira rātou i te hoʻiraʻa, ʻo vai taua nūnaʻa ra e parauhia ra, te nūnaʻa ʻĪteraʻera. 400 ans, voilà, Dieu prophétise, mais cette prophétie s'accomplit direct. Voilà que 400 ans après, le peuple d'Israël sort. 400 matahiti i muri mai, teie pupu taʻata ʻĪteraʻera e haere nei i rāpae au. Mais on voit que la faute des Amoréens n'était pas encore à son comble. ʻAita rā ia teie ʻino o te mau taʻata nei i tae roa atu ra i tōna fāito teitei. C'est ce qui voulait juste dire que les temps passés, Nō te reira e tupu, e tere noa i te tau. Les Cananéens ne cessaient de rejeter l'appel de Dieu. Tē rātou e faʻaruʻe noa nei ā te mau piʻiraʻa tā te Atua e piʻi nei ia rātou. Au point où il n'y avait plus d'espoir. Tae roa atu e fāito e ʻaita e rāveʻa faʻahou nō rātou. Et c'est ce que nous allons voir dans Josué chapitre 10. ʻO te mea ia tā tātou i ʻite mai i roto i te, Nous avons compris l'histoire là, hein. Te pene a Donc, Josué chapitre 10. Iosua i te pene 10. Voici le peuple d'Israël avec son guide, Josué, Teie te pupu taʻata ʻĪteraʻera e tōna taʻata raʻatira, tōna taʻata faʻatere. Qui arrive au bord de Canaan. ʻO Iosua. Teie rātou e tae nei i mua i te ʻūputa o Tanaana. Mais il y a eu six rois à ce moment donné. Terā rā, e ono ariʻi i terā taime. Il y a eu un roi qui s'est allié. Si vous lisez, hein, le chapitre 10, ʻIa taiʻo anaʻe ʻoutou te pene 10, e ʻite ʻoutou, tē vai nei te hōʻē ariʻi. Il y a eu un roi qui s'est allié avec le peuple d'Israël parce qu'il avait reconnu que le peuple d'Israël était le vrai Dieu. ʻO tei faʻaau i te pupu taʻata ʻĪteraʻera, nō te mea ʻua ʻitehia e ana ē, te Atua, mau taʻata, Mais voici cinq rois. E teie e pae nau ariʻi. Cinq rois qui décidèrent de s'unir. E pae nau ariʻi tē ʻāmui atoʻa nei e te pupu taʻata ʻĪteraʻera. Et d'attaquer Israël. E te ʻaroraʻa i te pupu taʻata ʻĪteraʻera. Donc, il n'y avait plus d'espoir pour eux. Pourquoi ? ʻAita e rāveʻa faʻahou nō rātou, nō te aha? Parce que lorsqu'on s'attaque à Israël, Te taime tātou e ʻaro ai i te pupu taʻata ʻĪteraʻera. Et lorsque nous sommes arrivés où il n'y a plus, on ne peut plus retourner à Dieu. Tae te hōʻē fāito e ʻaita e nehenehe faʻahou e hoʻi i te Atua ra. Nous terminons pendus. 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 Faʻaoti ia tātou tō tātou oraraʻa i faʻatātaurohia. Pourquoi ? Nō te aha? C'est pas parce que Dieu maudit, hein ? Non, hein ? E ʻere nō te mea tē faʻahapa, tē faʻaʻino ra te Atua ia tātou, ʻeʻita. C'est juste parce que on ne veut pas accepter la bénédiction de Dieu. Nō te mea noa, ʻaita tātou hinaʻaro e fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa mai te Atua. Mais lorsqu'on ne veut pas accepter la bénédiction de Dieu, nous recevons quoi ? La malédiction. E ʻaita anaʻe tātou fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e fāriʻi ia tātou. Donc ces cinq rois ont décidé d'attaquer Israël. Nō reira, ʻua hinaʻaro te mau ariʻi e ʻaro atu i ʻĪteraʻera. Et puis lorsqu'ils ont attaqué, ben, ils ne furent pas les plus forts. ʻUa tāmata rātou, e ʻere rā rātou te mea pūai aʻe. Et bien sûr, parce qu'ils étaient contre Dieu. ʻOia mau, nō te mea hoʻi ē tē ʻaro atu ra rātou i te Atua. Et pour finir, il fut pendu sur cinq arbres. E nō te faʻaotiraʻa, tō rātou oraraʻa, ʻua faʻatātaurohia rātou i niʻa i nā pae tumu rāʻau. Voilà ce que signifiait être maudit de Dieu. Terā te auraʻa ʻia faʻaʻinohia ʻoe e te Atua. C'est de prendre une décision. Te raveraʻa i te hōʻē faʻaotiraʻa. Et d'être contre Dieu. E te arataʻihia e te Atua. De dire adieu à la vie. Te parauraʻa e À la vie pour toujours. Te parauraʻa e faʻaʻore roa atu, parau nō te ora. Et puis, d'être abandonné de Dieu. C'est pas que Dieu abandonne, non. C'est parce que eux, ils ont choisi d'abandonner Dieu. Te faʻaʻoreraʻa tōʻu parau o te ora e tōʻu Atua. ʻEiaha ē nā te Atua e faʻaruʻe ra iā ʻoe, nā ʻoe rā e faʻaruʻe i te Atua. Je sais pas. Est-ce que vous me suivez ? Tē māramarama maitaʻi mai ra. Oui, c'est bon, c'est clair. Là, nous venons de voir qu'est-ce que la malédiction de Dieu. Terā, tē ʻite ra tātou e te hāmani ʻinoraʻa a te Atua iā tātou. Mais revenons au chapitre 19 de Jean. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa i te ʻīrava 19 nō Ioane. Lorsque le peuple d'Israël, lorsque les Juifs Te taime te mau ʻĀti Iuta. criaient sur Jésus, crucifiez-le. ʻA piʻi ai e ʻa faʻatātauro iāna. Ils disaient simplement, vas-y, Dieu, maudis-le. Tē parau ra rātou i te Atua ē, ʻa na te Atua, ʻa faʻaʻino mai na iāna. Et nous venons maintenant de voir que le fait d'être maudit, c'est le fait d'être mort éternellement. E te parau nō te faʻaʻinoraʻa, ʻoia hoʻi ïa te pohe mure ʻore ïa. Il n'y a plus de vie. Il n'y a plus de vie. ʻAita e ora faʻahou. Parce que Dieu se retire. ʻAita e ora faʻahou i te mea ʻua tātara te Atua iāna. Et une question pour nous. Hōʻē uiraʻa. Est-ce que Dieu était d'accord à la demande de ces Juifs ? ʻUa ʻāfaro ānei te Atua i teie nei aniraʻa tā te mau ʻāti Iuta? Est-ce que Dieu était d'accord de laisser son fils mourir éternellement ? ʻUa tū ānei te manaʻo o te Atua e te mau ʻāti Iuta ʻia pohe tāna tamaiti e a muri noa atu? Non. Ben, Romains chapitre 8, verset 32 qui nous dit : Roma i te pene 8, i te ʻīrava 32, e parau mai ra. Il n'a point épargné son fils. ʻAita ʻoia i faʻataʻa noa aʻe i tāna tamaiti. Il n'a point épargné son fils. ʻAita ʻōna i faʻaherehere noa aʻe i tāna tamaiti. Dieu n'a pas fait tomber sa malédiction. ʻAita te Atua i faʻatopa i tāna pohe. Bien sûr, nous savons tous, à cause d'un blasphème, parce que c'est faux. Parau mau, nō te hōʻē ïa faʻahaparaʻa. Mais il y avait quelque chose d'autre. Il y avait quelque chose d'autre. Tē vai ra rā te hōʻē mea faʻahua, te hōʻē faʻanahoraʻa faʻahua. Et nous avons une très belle prophétie dans Ésaïe chapitre 53. ʻUa ʻite tātou teie nei parau tohu i roto i te Itaia. Itaia te 53. On peut l'appeler la prophétie la plus fabuleuse, la plus riche en amour. Nehenehe tātou e parau, hōʻē teie parau tohu faʻahiahia roa aʻe nō te parau o te here. Et cette prophétie nous montre comment le Messie allait mourir. Teie parau tohu nei e faʻapāpū mai tātou mea nāfea rā tō te tamaiti i faʻahanahanaraʻahia. Donc maintenant, à votre avis, pour quelle raison Dieu a voulu faire tomber sa malédiction sur son propre fils ? Riro ia tātou e māramarama ē nō te aha rā te Atua te Metua i hinaʻaro ai e fāriʻi i tāna tamaiti i te pohe. Nous avons vu que la malédiction, c'est de prendre une décision d'être contre Dieu. ʻUa ʻite tātou te parau nō te pohe ra, tei roto i tā tātou arataʻiraʻa i te faʻaruʻeraʻa i te Atua. De dire adieu à la vie. Te parauraʻa ē, te ora ē, oti tō ʻoe parau. Eh bien, Ésaïe 53 nous montre Itaia te pene 53 e te ʻīrava 6. Pourquoi Dieu a permis de laisser sa malédiction sur son fils ? Nō te aha te Atua e fāriʻi ai ʻia vai noa tāna tamaiti i roto i te faʻanahoraʻa e tae atu tōna poheraʻa? Parce que tout le monde I te mea hoʻi ē te mau taʻata atoʻa ra. suivait sa propre voie. E peʻe noa ra i tō rātou iho ʻēʻa. Il a vu que le monde était condamné à mourir. ʻUa ʻite ʻōna ē te ao taʻata nei ʻua tae i roto i te hōʻē faito e pohe ai ʻoia. Même, il dit que tu n'étais pas incapable, tu n'étais pas incapable de revenir à Dieu. ʻAita hoʻi ʻoe iho e nehenehe e hoʻi mai i te Atua ra. Car tu as voulu suivre ta propre voie. ʻUa hinaʻaro ʻoe e peʻe noa i tō ʻoe ʻēʻa. Et bien sûr, nous savons tous que le fait de prendre sa propre voie, ʻOia mau, ʻia ʻite tātou i te taime tātou ʻa faʻaoti ai e rave noa tātou i tō tātou iho ʻēʻa. Le fait de vouloir choisir de faire notre propre chemin, I te mea, i te māʻitiraʻa tātou e rave noa tātou tō tātou ʻēʻa. C'est de prendre une décision que je suis contre Dieu. Te raveraʻa ia tātou te hōʻē faʻaotiraʻa ē tē huri tua atu ra tātou i te Atua parau mau. Et ce qui est plus remarquable, regardez, c'est que ça a plu à l'Éternel. ʻUa auhia mai nei rā hoʻi te reira e te Atua Metua ra. Non, je sais pas. Vous, parents, est-ce que ça va vous plaire ? E tātou, hōʻē ānei tō tātou huru? Hinaʻaro ānei tātou mai te reira aʻe? De laisser son propre fils mourir. ʻIa fifi ra tā tātou mau tamariʻi ʻia pohe. Bien sûr, dans d'autres textes, on dit, il a voulu briser, ou il a voulu, il a désiré, mais le texte hébraïque nous montre que c'était quelque chose de très, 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 très profond. C'est qu'il a pris plaisir. Il a pris plaisir. I roto i te mau tuatāpaparaʻa, tē nā ʻō ra ē, mai te mea ra ē, ʻua au roa ʻōna i te faʻanahoraʻa o te ravehia e tāna tamaiti, ʻo Ietu. Pourquoi ? Nō te aha? Parce que nous n'arrivons jamais à revenir vers Dieu. I te mea ïa, ʻaita e rāveʻa aʻe tā tātou, e nō te hoʻiraʻa i te Atua ra. Et bien sûr, le fait d'être contre Dieu, ʻOia mau, te mea e ʻaro atu ra tātou i te Atua. Le fait de pécher. Te raveraʻa i te hara. Car l'Ancien Testament nous montre trois formes lorsqu'on pèche. Te Faufaʻa Tahito e faʻahiti ra ia tātou i te tahi, e toru nau rāveʻa. Te taime tātou e hara ai. Il y a le péché au comportement. Tō tātou ia huru. Et le péché selon notre pensée. E tō tātou feruriraʻa atoʻa. Et bien sûr, il y a un qui déplaît vraiment à Dieu. Tē vai ra te hōʻē ʻo tē au ʻore roa hia e te Atua. C'est le péché où on dit l'iniquité. ʻO te parau ia o te tāmau noa raʻa i te hara. Et où nous trouvons ce comportement où on a trouvé l'iniquité ? I te taime tātou e ʻite i te mau faʻanahoraʻa nei o te hara. Je vous le montre, bien sûr, à Ézéchiel chapitre 28. Ezekiela, pene 28. Qui nous montre de ce grand conflit, comment un ange du ciel a pu se rebeller. I te faʻaʻiteraʻa mai tātou mea nāfea rā te merahi i te ʻaroraʻa atu i te Atua. Et voilà qu'en lui, nous avons trouvé iniquité. E i roto iāna ʻua ʻitehia te ʻino. Et bien sûr, l'iniquité, c'est simplement de vouloir prendre sa voie et même de vouloir être au-dessus de Dieu. ʻO te hinaʻaroraʻa e rave tōna iho ʻēʻa, e te hinaʻaro atoʻa raʻa e rave i te faʻanahoraʻa i niʻa aʻe i te Atua. Et bien sûr, tous ont péché, comme Romains chapitre 3, verset 24 dit. Mai iā Roma i te pene 3 e te ʻīrava 24, e parau ra ē, taʻatoʻaraʻa ʻua hara ia. Mais lorsque Paul, bien sûr, c'est Paul qui écrit aux Romains, lorsque Paul disait tous, Te parauraʻa a Pauro i niʻa i te faʻanahoraʻa nō Roma i te pene 3. Ce n'est pas simplement les Juifs. E ʻere noa mau ʻĀti Iuta anaʻe. Parce que lorsque vous allez regarder le contexte du chapitre 3, il ne parle pas simplement des Juifs. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te tumu parau o tei pāpaʻihia teie nei mau ʻīrava nei, e ʻere nō mau ʻĀti Iuta anaʻe. Il parle également des Grecs. E parau atoʻa ra nō mau Hereni. Qui Grecs étaient les païens. Rātou hoʻi mau taʻata ʻē roa. Donc, tout le monde. Nō reira, te mau taʻata atoʻa ra. Tout le monde ont péché. Mau taʻata atoʻa ʻo tei hara. Et bien sûr, lorsque l'on pèche, E parau mau ia taime tātou e hara ai. Et maintenant, nous avons vu que pécher, c'est également de se dire, de prendre une décision d'être contre Dieu. Te raveraʻa ia te hōʻē faʻaotiraʻa e ʻaro atu i te Atua. Et nous avons compris avant que être contre Dieu, c'est E ʻua ʻite tātou te reira faʻanahoraʻa, ʻia ʻaro anaʻe tātou i te Atua ra. C'est d'être maudit. ʻUa haʻaʻinohia ia tātou. D'être maudit. Je ne sais pas si ça vous interpelle. ʻUa riro ānei te reira e faʻaferuriraʻa ia tātou? Maudit. Bien sûr, on nous voit Faʻaʻinoraʻa. Parce qu'ils n'observaient pas tout ce qui était écrit dans le livre de la loi. I te mea ē, ʻaita rātou e peʻe ra te mau mea, te mau faʻaueraʻa e tuʻuhia ra i te ture a te Atua. Mais l'apôtre Paul, lorsqu'il dit le livre de la loi, il faisait référence à la loi de Dieu qui a été donnée au Sinaï. Taime rā ʻo Pauro e faʻahiti ai te parau nō te pohe, tē faʻahoʻi ra ʻōna tō tātou manaʻo i niʻa i te parau o te ora. Et bien sûr, cette loi qui a été donnée au Sinaï est une référence qui a été donnée Te ture i hōroʻahia i Tinai, e faʻahou atu ra ia tātou, faʻahoro ra ia tātou i te manaʻo. À la Genèse. À la Genèse. Tenete. Bien sûr, la Genèse. Genèse chapitre 2, verset 16. Tenete pene 2 i te ʻīrava 16. Nous voyons qu'est-ce que la loi de Dieu dans l'Éden. E aha te ture a te Atua i roto i Etene? Il dit, L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Hōroʻa atu ra te Atua teie ture i te taʻata. Tu pourras manger toutes les arbres. Tu pourras tout manger. E nehenehe ʻoe e ʻamu i te mau rāʻau atoʻa ra. Mais tu mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Teie rā, ʻeiaha ʻoe e ʻamu ʻia ʻite ʻoe i te maitaʻi e te ʻino. Donc, qu'est-ce que était la loi dans l'Éden ? Qu'est-ce qui permettait la loi aux hommes ? E aha ia tā te ture e hōroʻa mai ra i roto i te ʻiteraʻa, te hiʻoraʻa a te taʻata? Premièrement, la loi était là pour nous protéger. De quoi ? De la mort. Comme il dit, mais si tu fais ça, tu mourras. Donc la loi était là pour protéger. Tē ʻite ra tātou te ture, tei ʻō nei ʻōna nō te pārururaʻa i te taʻata. Te taime ʻoe e rave ai, e pohe ʻoe. Deuxièmement, la loi était là pour distinguer la nature de l'homme. Te piti, te ture, nō te ʻiteraʻa ia te huru mau o te taʻata. Bien sûr, quand on dit la nature de l'homme, on dit une créature, car une créature ne peut pas être plus grande que son créateur. ʻUa ʻite tātou ē, te taʻata i hāmanihia, ʻaita ʻōna e nehenehe e niʻaniʻa aʻe i te taʻata i poiete mai iāna. Parce que la loi, je parle pour nous les jeunes, hein, parce que parfois la loi nous dit, mais non, ah, il faut faire ci, il faut faire ça. Tē parau ra vau nō tā tātou mau feiā ʻāpī. Te tahi taime, tē nā ʻō ra tātou ē, te mau ture, tē nā ʻō mai ra, ʻeiaha rave terā, ʻeiaha nā ʻō terā, ʻeiaha Mais lorsque nous voyons la loi dans l'Éden, il dit que la loi est là pour protéger. Tē parau ra i roto i te Tenete, te ture, nō te pārururaʻa ia tātou. La loi nous permet de nous distinguer que, en effet, nous sommes de Dieu. Te ture, tē faʻaʻite mai, tē haʻapāpū mai ra ia tātou ē tātou, nō te Atua tātou. Et troisièmement, la loi était un élément. Te toru, ʻoia hoʻi, te ture, hōʻē te reira faʻanahoraʻa. Un élément qui permettait de manifester son amour envers ce Créateur. Te hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite i tō tātou here i tō tātou taʻata poiete. Bien sûr, te Atua. L'amour a besoin d'un environnement. Parau mau te here, tē vai ra ia tōna mau mea e faʻaʻati mai ra iāna. Et cet environnement était la loi. E te mea e faʻaʻati mai nei iāna. Était également ton libre choix. E te here ia, e ʻoia atoʻa tā ʻoe faʻaotiraʻa, te mea tā ʻoe māʻiti ia. Mais voici que l'homme a décidé d'être quoi ? Nous voyons maintenant qu'est-ce que le péché, c'est d'être contre Dieu. E ʻua ʻite ia tātou te faʻaotiraʻa i faʻaotihia te taʻata, ʻua ʻite tātou te reira, te faʻaotiraʻa e te ʻaroraʻa atu ia i te Atua. Et nous voyons la désolation de l'homme. E tē ʻite ra tātou teie nei te vāhi peʻapeʻa o te taʻata. Et depuis que le péché est entré dans le monde, I te taime te hara a ō mai ai i roto i teie ao. Personne n'était capable de retourner à Dieu. ʻAita roa hōʻē taʻata faʻahou e nehenehe e hoʻi i te Atua ra. Personne n'était capable, même nous qui lisons la Bible. Tātou atoʻa tē taiʻo nei i te parau nā te Atua. Et même jusqu'à aujourd'hui, on voit des milliers de monde qui ne prend pas attention à Dieu. Tātou e ora nei, te tau tā tātou e ora nei, tē ʻite ra tātou te mau mea nei. Mais voilà que Dieu décida de quoi ? Dieu décida d'envoyer quelqu'un. Terā ʻua manaʻo te Atua e tono mai te hōʻē taʻata. Et cette personne va décider quelque chose de crucial. E te taʻata nei e faʻaoti ʻōna te hōʻē faʻaotiraʻa pūai mau. Maintenant, nous avons vu que, premièrement, être maudit de Dieu, c'est être abandonné de Dieu, ça veut dire plus de vie. ʻUa ʻite ia tātou teie nei, te taime tātou ʻa faʻaʻino ai te Atua, ʻaita e ora faʻahou ā tō tātou. Et puis, lorsque nous avons plus de vie, il n'y a plus d'espoir, il n'y a plus d'espérance. E mai te peu ē, ʻaita e ora faʻahou, ʻaita e mea faʻahou e vai ra i mua ia tātou, e ʻaita faʻahou ā tā tātou e tīaʻiraʻa. Et donc, lorsque nous allons dans la Gethsémane, nous savons tous que lorsque Jésus plaidait envers son Père, E ʻua ʻite tātou te ʻohipa tā Ietu i rave i Tetemana. Donc nous avons compris que ce n'était pas la croix, ce n'était pas cette douleur physique. E ʻite ra tātou ē, e ʻere noa terā mamaeraʻa pae tino noa. Il ressentait une autre douleur qui était bien sûr quoi ? La malédiction. E ʻere noa i te mamaeraʻa pae tino, terā rā feruriraʻa atoʻa o te mamae atoʻahia ra. La colère, la malédiction de Dieu contre nos péchés, tes péchés, mes péchés. Terā riri rahi tō te Atua i tā tātou mau hara. Et bien sûr, il a plaidé trois fois : Père, si c'est possible, écoute-moi, éloigne-moi cette coupe. ʻOia mau, e toru taime tō Ietu e piʻiraʻa mai te peu e tiʻahia iā ʻoe e faʻatea atu teie nei ʻāuʻa. Mais Dieu répondit : Je ne peux pas enlever cette malédiction. Mai te mea rā tē parau ra te Atua, Metua ē, Je ne peux pas enlever. Je ne peux pas. ʻIta e tiʻahia iāʻu i tātara. Parce que j'aime celui qui écoute aujourd'hui. Nō te mea, ʻua here ʻōna ia tātou e faʻaroʻo nei i te taime nei. Et c'est ça le message de la croix, mes bien-aimés. C'est que Dieu t'aime plus qu'il ne s'aime. ʻUa here te Atua ia tātou tātaʻitahi. ʻO tāna i here e hau atu. Dieu nous sauve de sa condamnation quand il a dit : si tu fais ça, tu mourras dans l'Éden. Dieu nous sauve de sa condamnation en se condamnant lui-même. Tē faʻaora nei te Atua i te taime ʻoia faʻahapa ai te taʻata, i te mea hoʻi ē tē faʻahapa noa ra hoʻi te Atua iāna iho. Et c'est pour cela que les Juifs ont vu cela. Nō te reira, ʻua ʻite te mau ʻĀti Iuta i te mau mea nei. Paul, au verset 1 Corinthiens chapitre 1, verset 23, il allait partout. Partout où il allait, il disait que Jésus était crucifié et c'était la gloire. Te mau vāhi atoʻa tā Pauro i haere atu, tē tē piʻi ra ʻōna ē ʻua faʻatātaurohia Ietu. Et bien sûr, il dit que scandale pour les Juifs, au verset 23. E parau ʻaroraʻa nō te mau ʻĀti Iuta. Nous, nous prêchons Christ crucifié. Scandale pour les Juifs. Tē poro nei mātou nō Ietu ʻo tei faʻatātaurohia, e parau ʻaroraʻa rā nō te mau ʻĀti Iuta. Parce que quiconque meurt au bois est maudit. Donc c'est un scandale pour les Juifs, c'est n'importe quoi. I roto i te mau ʻĀti Iuta ra, te mau feruriraʻa huru ʻē roa ia teie, ʻaita hōʻē feiā auraʻa noa aʻe. Et folie pour les païens, parce que c'est pas un Dieu qu'on sacrifie. C'est les hommes qui sacrifient pour Dieu. E rātou e manaʻo nei ē, e ʻere te hōʻē Atua ʻo tē faʻatātaurohia, te mau taʻata rā tē au e faʻatātaurohia. Avez-vous compris le message de ce matin ? Māramarama rānei tātou i te poroʻiraʻa i teie poʻipoʻi? Ou vous êtes un peu partis à gauche, à droite ? Bien sûr, le diable est là également. Et il ne veut pas que ce message vous touche le cœur. Bien sûr, parce que c'est ça qu'on doit être motivé. E au ia tātou ʻia faʻaitoito. C'est ça qu'on doit être motivé pour passer la fin des temps. E au ia tātou ʻia faʻaitoito nō te ʻaroraʻa i te tau hopeʻa tā tātou e ora nei. Et puis, c'est bizarre comment le Christ pouvait, parce que le Christ, lorsqu'il était dans son ministère terrestre, il allait avec ses disciples et puis il disait souvent, il prédisait souvent : voilà que en trois jours je vais mourir, mais je vais ressusciter. Teie te mau pipi e feruri nei i te parau tā te Atua e parau atu ra, tā Ietu e parau atu ra ia rātou ē, e pohe au, e muri aʻe toru mahana e tiʻa faʻahou mai au. Donc, comment pouvait-il prédire cela ? Et puis, lorsqu'il est sur la croix, il dit : « Pourquoi m'as-tu abandonné, Père ? » Nā hea paʻi ʻo Ietu e nehenehe e parau teie huru parau, i te mea hoʻi ē, i niʻa i te tātauro ʻua nā ʻō ʻo Ietu ē, nō te aha tōʻu Metua ē, Et bien sûr, faʻaruʻe mai ai iāʻu. Le fait d'être abandonné, c'est parce qu'il avait accepté de mourir pour toi. Nō te faʻaruʻeraʻa tōna e tōna Metua i te mea ïa ʻua fāriʻi ʻōna i te amoraʻa i teie hopoiʻa. Et le fait d'accepter, c'est le fait d'être abandonné de Dieu. E tōna fāriʻiraʻa teie hopoiʻa, ʻoia hoʻi te faʻatearaʻa ïa ʻōna e tōna Metua i te ao ra. Il ne disait pas : « Pourquoi m'abandonnes-tu pour trois jours, hein ? » ʻAita ʻōna i nā ʻō ē, nō te aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu i roto i terā e toru mahana. Il perdit tout espoir de revivre. I te reira taime ra, ʻaita ïa tōna e rāveʻa faʻahou. Il pouvait même plus se tourner vers son père pour trouver assurance, pour trouver confort. ʻAita ʻōna e nehenehe e fāriu i tōna Metua i te ʻiteraʻa iāna i te hōʻē faʻaitoitoraʻa nō reira mai. C'est pas du style où : « Vas-y, je prends courage parce que voilà, je vais bien. Il y a de l'espoir. » ʻAita ʻōna e nā ʻō mai ra e faʻaitoito roa iā ʻoe, nō te mea tē vai ra te hōʻē rāveʻa i muri mai. Eh bien, c'est ce que Jésus a voulu porter sur la croix. ʻO te mea ïa tā te Atua i fāriʻi i niʻa i te tātauro. Et même pire encore, nous avons l'école du sabbat qui nous montre la victoire sur les tentations. Hau atu ā te haʻapiʻiraʻa tāpati e haʻapiʻi mai nei tātou te parau nō te upoʻotiʻaraʻa a Ietu i niʻa i te mau tāmataraʻa. Mais nous n'avons jamais regardé que même à la croix, Jésus a été tenté. Tae roa atu i niʻa i te tātauro ʻua tāmata faʻahouhia ʻo Ietu. Prenons Luc chapitre 23, versets 35 à 39. Ruta i te pene 23 e te ʻīrava 35. Bien sûr, dans le désert, nous avons vu que à trois fois le diable est venu tenter Jésus. ʻUa ʻite tātou te parau i roto i te mētēpara, e toru taime tō Tātani haereraʻa mai e tāmata iā Ietu. Mais à la croix également, Jésus fut tenté trois fois. I niʻa atoʻa te tātauro, e toru atoʻa taime tō Ietu tāmataraʻahia. Voici que on voit au verset 35, il dit : « Les magistrats se moquaient de Jésus en disant : Il a sauvé les autres, mais qu'il se sauve lui-même. » Teie atoʻa mau feiā ture i taua tau ra e haere mai nei, e parau atoʻa iā Ietu, i teie nei hoʻi ē, ʻua faʻaora ʻōna i te tahi pae, ʻa faʻaora paʻi iā ʻoe iho. Et les soldats romains, on continue au verset 36, disaient également : Roma atoʻa, tē parau atoʻa ra. Si tu es le roi des Juifs, sauve-toi toi-même. I peu e ariʻi ʻoe i te mau ʻĀti Iuta ra, faʻaora paʻi iā ʻoe iho. Et au verset 39, vous voyez, la dernière tentation, c'était le malfaiteur qui était à côté de lui. ʻO te ʻīrava 39, teie ia taʻata rave ʻino, ʻo tei haʻatātaurohia i pīhaʻi iho iāna. N'es-tu pas le Christ, donc sauve-toi toi-même. E ʻere ānei ʻoe te Metia, ʻa faʻaora paʻi iā ʻoe. Et bien sûr, sauve-nous avec. E muri mai, faʻaora atoʻa mai ia mātou. Bien sûr, on peut se dire, il pourrait bien se sauver, il aurait pu bien se sauver, hein. ʻOia mau ā, e nehenehe hoʻi iāna i te faʻaora iāna iho. Mais cela n'était impossible. ʻAita rā ʻōna i rave noa. Car le péché, nous avons vu, car le péché réclame la mort. I te mea te hara, e tītau mai ra ia i te pohe. Et c'est pour cela, le fait de prendre cette malédiction, de nous donner sa vie. Te raveraʻa i teie nei faʻaʻinoraʻa, e te hōroʻaraʻa i tōna oraraʻa. C'est pour cela, lorsqu'il vient mourir à la croix, ce n'est pas juste une simple mort, mais de façon définitive. Tōna haereraʻa mai e pohe i niʻa i te tātauro, e ʻere noa nō te hōʻē taime noa, nō te a muri noa atu ra. Mais bien sûr, ʻOia mau ā. Nous voyons le péché dans sa couleur parfaite. Tē ʻite ra tātou te hara i roto i tōna taʻatoʻaraʻa mau. Et c'est ce que Jésus ne voulait pas, que tu meurs. Te mea tā Ietu hinaʻaro ʻeiaha ʻoe ʻia pohe. Et même il savait que c'était impossible à nous de revenir vers lui. ʻUa ʻite atoʻa ʻoia ē, eʻita e tiʻahia ia tātou i te hoʻiraʻa i te Atua. Et c'est pour cela, à la croix, nous voyons non simplement le péché, Nō reira, i niʻa i te tātauro, ʻaita tātou i ʻite noa ra te parau o te hara. Mais ce péché, bien sûr, il faut le haïr. Parau mau, te hara e au ia tātou ʻia au ʻore atu te reira. Haïr, non parce que ça coupe une relation entre moi et Dieu, Nō te aha, nō te mea tē tāpū ra te reira tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Mais parce qu'il a tué un Dieu. Nō te mea rā, Notre Dieu, le Dieu. Nō te mea rā, ʻua taparahi ʻōna i tō tātou Atua. C'est complètement une folie. Mais Dieu donna la chose la plus précieuse du ciel pour un monde déchu. ʻUa hōroʻa mai rā te Atua te hōʻē mea faʻahiahia roa nō niʻa mai i te raʻi, nō tō tātou ao o tei hiʻa i te hara. Dieu t'aime. ʻUa here te Atua ia ʻoe. Dieu t'aime plus qu'il ne s'aime. ʻUa here te Atua ia ʻoe i te faito rahi mau ā. Et c'est pour cela que lorsque nous avons compris la croix, ʻIa māramarama tātou i te parau nō te tātauro. Lorsque nous essayons d'apprécier la croix, ʻIa māramarama tātou i te faʻahiahiaraʻa i te parau o te tātauro. Lorsque nous essayons de goûter, d'expérimenter la croix, ʻIa ʻite tātou te auraʻa mau o te tātauro. Il ne peut y avoir de routine spirituelle chez nous. ʻAita tātou e faʻaturori faʻahou ā tō tātou manaʻo. Il ne peut y avoir de motivation égoïste chez nous. ʻAita terā hiaʻai tō tātou i haere faʻahou ai i te Atua ra nō tātou noa iho. Car le fait de regarder un Dieu qui t'a aimé de cette manière, I tō ʻoe ʻiteraʻa ʻua here te Atua mai teie huru tāna e faʻaʻite mai nei ia tātou. Ça ne peut que t'humilier. Nehenehe te reira e faʻaitoito ia ʻoe. T'humilier parce que c'est impossible à toi de l'aimer comme il t'aime. Faʻaitoitoraʻa ia ʻoe i te faʻahaʻehaʻaraʻa i tō ʻoe ʻāʻau, e te faʻahoʻiraʻa ia ʻoe i te Atua ra. Et bien sûr, ce Jean-Baptiste ʻOia mau, mai ia Ioane Papetito. Annonçait au peuple juif qui disait que c'est ce message qui viendra percer les cœurs les plus pierreux. Te parauraʻa ē, teie nei parau o tē haere mai e haʻaparari teie nei mau ʻāʻau mai te ʻōfaʻi ra. C'est ce message qui viendra casser, briser. Teie nei parau o tē haere mai e haʻaparahi. Car il a été le premier à expérimenter. Et bien sûr, il ne veut pas que nous l'expérimentons. ʻOia mau, ʻo Ioane hoʻi tei faʻaruru teie nei mau faʻanahoraʻa i roto i tōna oraraʻa. Eh bien, pour finir, mes bien-aimés, encore une fois, qu'est-ce qui nous motive à aller vers Dieu ? I faʻaoti ra, te ui faʻahou ra tātou ē, nā vai ra e tūraʻi nei tātou i te haereraʻa i te Atua ra. Est-ce que ce sont les choses de Dieu ? Te mau mea, mau faʻanahoraʻa nei i vai ra i te Atua ra. Ou bien, est-ce que c'est ce message qui nous dit à la croix ? ʻAore rā, te poroʻi tāna faʻatae mai nei ia tātou i niʻa i te tātauro. Pour conclure, Ei haʻapotoraʻa. Luc, chapitre 17, Ruta i te pene 17. Versets 11 à 19. ʻĪrava 11, 19. Voici que Jésus se rendait à Jérusalem. Teie Ietu e haere nei i Tetemane. Et lorsqu'il entra dans un village, I tōna tomoraʻa atu i roto i te hōʻē ʻoire. 10 lépreux viennent à sa rencontre. 10 nā rēpera i haere mai nei i fārerei iāna. Et puis, ils se tenaient loin et disaient : Seigneur, Jésus, Maître, Tē tiʻa ra rātou i mua i te Fatu e nā ʻō atu ē, ʻo ʻoe te Fatu. Aie pitié de nous. Aroha mai ia mātou. Et dès qu'il eut vu, le verset continue, et dès qu'il eut vu, au verset 14, il leur dit : Allez vous montrer au sacrificateur. Te taime ʻo Ietu ʻaita atu ai rātou e te parau atu ra, e haere ʻoutou e faʻaʻite ia ʻoutou i te perofeta ra. Et pendant qu'ils y allaient, ils arriva et qu'ils furent quoi ? Ils furent guéris. Te taime rātou ʻa haere ai, i te ʻiteraʻa rātou ē ʻua ora rātou. Mais la chose, c'est combien de lépreux sont revenus ? Te uiraʻa rā, e hia taʻata repera i hoʻi mai? Combien de lépreux sont revenus ? E hia taʻata repera ʻo tei hoʻi mai i muri? La Bible nous dit qu'un seul. Te parau mai ra te Pīpīria e hōʻē anaʻe iho. Pourquoi ? Nō te aha? Qu'est-ce qui a motivé ces neuf lépreux à crier vers Dieu ? E aha tei tūraʻi i te mau repera taʻata iva nei ʻo tei haere atu i pīhaʻi iho i te Atua? Eh bien, qu'est-ce qui nous motive à aller vers Dieu ? E aha te mea e tūraʻi nei ia tātou i te haereraʻa i te Atua ra? Je ne te connais pas. ʻAita i ʻite ʻo vai rā ʻoe. Mais je sais que Dieu te connaît plus que tu te connais même. ʻUa ʻite rā vau ē, ʻua ʻite te Atua ē ʻo vai rā ʻoe, hau atu ā ʻo ʻoe iho, ʻiteraʻa ē ia ʻoe iho. Donc n'oublions pas. N'oublions pas. ʻEiaha e moʻehia ia tātou. Que la croix, non simplement il a été à 2000 ans de nous. ʻEiaha noa e 2000 matahiti ʻōna i muri ia tātou, te tatauro. Mais cette croix continue encore à faire son effet aujourd'hui. Teie nei tatauro rā, tē tupu noa nei ā tōna faʻanahoraʻa e tae roa mai ai i teie mahana nei. Il y a quelque chose de si merveilleux de voir à la croix. C'est un événement également dans le futur. Tē vai ra te hōʻē mea faʻahiahia roa e au tātou ʻia ʻite i te taime nei i te tatauro. Car l'événement de la croix est une image qui se reproduira, bien sûr. Te parau nō te tatauro e tupu noa mai ā te reira mau faʻanahoraʻa i mua nei. Nous savons qu'à la fin, il n'y aura que deux camps. ʻIa ʻite tātou ē, te pae hopeʻaraʻa e piti noa nūnaʻa. Et que le monde, bien que le monde contient beaucoup de groupes différents, Te mea, tē vai nei atu te ao e rave rau mau faʻanahoraʻa. Mais la croix a révélé quelque chose qui était impossible à l'homme, d'unir. Te tatauro rā, hōʻē te reira faʻanahoraʻa i te roaʻa te taʻata ʻia tāhōʻē noa. Nous avons vu que Satan a pris les Juifs, ʻUa ʻite tātou ē, ʻua rave Tātani i te mau ʻāti Iuta. Qui étaient eux-mêmes divisés en deux. ʻO tei vāhihia e piti nā tuhaʻa. Il y avait les Sadducéens, il y avait les Pharisiens qui étaient toujours contre. Teie mau nūnaʻa taʻata nei, Pharisea te tahi pae, e Sadutea te tahi pae, ʻo rātou tē ʻaro atu nei ia Ietu. Mais à la croix, ils se sont unis. E i roto i te taime faʻatatauro-raʻa ʻua hōʻē roa rātou. Et puis pire, non simplement Satan a pris ces Juifs, mais ils les ont unis avec leur pire ennemi. E te vāhi ʻino roa atu i te mea ïa, teie nei mau ʻāti Iuta ʻua hōʻē roa rātou i te mau nūnaʻa e ʻaro mai nei hoʻi rātou. Qui étaient les Romains. Te mau Roma ïa. Et voilà que tous ensemble on dit, crucifiez-le. E rātou pāʻatoʻa teie e piʻi nei, e tiʻaoro nei e faʻatatauro iāna. À la fin, mes amis, I te pae hopeʻaraʻa, mau hoa here. Il n'y aura que deux groupes. E piti anaʻe pupu. Un groupe qui dira, Te hōʻē o te mau pupu tē parau ra. Crucifiez-le. Faʻatatauro iāna. Et un autre qui dira, Te tahi pae rā tē parau ra ïa. J'ai été crucifié avec Dieu. ʻUa faʻatataurohia vau e ʻoe. Quel camp veux-tu choisir ? Tei hea roa ʻoe te tiʻaraʻa? Quelle est ta motivation ? E aha te mea e tūraʻi ra iā ʻoe? Est-ce que ce sont les choses de Dieu ? Te mau faʻanahoraʻa nei tā te Atua e faʻanaho mai? Ou est-ce que c'est Dieu lui-même ? ʻAore rā ʻo te Atua iho. Que Dieu puisse vous bénir. ʻIa nehenehe te Atua e haʻamaitaʻi mai ia tātou. Car il ne cessera pas de nous bénir. ʻEita ʻōna e, ʻeita tātou e moʻehia e ana. Amen. Amen.